penderayhu añetetéva. Che amiga, che amigo-kuéra, peẽme péina hai. Ñe'ẽ yvoty mbykymi, che ñe'ãkuágui anohẽva. Hi'ãitégui pende réra mbaraka jahenaimi. Kupukue rupive ajokuái pene rendápe, mborayhu tory vy'ápe kóva ko purahéi. Lapi mbyky'i ohai ha ohejáma kuatiáre, oiko hag̃ua mandu'ápe upe pende rerami. Chembovy'aiterei llamada ha umi mensaje, ñane ñe'ẽ joparápe oúramo avy'ave. Ape ha pégui og̃uahẽ chéve la pende pedido, Alcides Flaminio oheka pya'e pya'e. Maymávape ajerure pehayhúke ñande polka ha purahéi ambuéva ñamboykemie hag̃ua. Aipota che disculpa oimérõ ndogustaimíva, che rehe oñe'ẽ reíva oñekalmánte hag̃ua. Péicha che posaluda che oyente maymaitéva, kuñáva ha kuimba'éva kakuaa ha'e mitã. Che programa rayhuha aguyje peẽmekuéra, folklorista añetetéva ha umi che potyvõha. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Ndaha'éi la che estilo. Ko'ág̃a la che tranquilo upe nde reho guive. Tasẽme aiko rangue aiko ajedivertívo. Ko'ág̃a che mopirĩvo ajeténe chejehe. Nacherasẽimante che la hetávare che áma. Ipukúma una semana romyengoviáma hag̃ua. Jasy joa la kuña namomba'éiva voínte. Si umíva péicha voínte oho ha ou jey. Nacherasẽimante che la hetáva reheguáre. Che resay la kuñáre nañohẽiva gueteri. Oiméko ku che symi upévare añohẽne. Péro otro ndarichéne che apellido amotĩ. Péichante voi ko chéve la igusto ndaipóri problema. Ñamboykepaitéma gente ñe'ẽngue aje jajayhu. Ñane mborayhu oimehaichaite ndopamo'ãvéima. Tranquilopaitéma ajepa igusto péicha jajayhu. Péichante voi ko che la igusto jaiko jojyváre. Techaramove peñemotĩ chete pe jajoayhuetere. Igustopaite entero mba'e péicha jajoayhúrõ. Che ko aime seguro ndéve antregávo ko che rekove. Péichante voi ko chéve la igusto heta ponderá. Ajépa ko'ág̃a la jayhu porãva ahendu je'e. Rohayhueteve péro ahayhuhágui ahendúrõ péicha. Che ajerresolvéma ndéve antregáta ko che rekove. Ha'éta ndéve che purahéipe che py'aitégui rohayhuha. Reina preciosa, encantadora, ne mborayhúre che tarova. Rohayhuetégui ni ndakevéima toda la noche a suspirar. Toiko la oikóva rohechasénte ndaikatuvéima arremediar. Rohayhueténgo che amor del alma ndénte vy'ári chéve g̃uarã. Che mba'erã ku roipotaitégui aikóva péicha ñequebranta. Che rendumíka upe Tupã ha ome'ẽ chéve ne mborayhu. Che amor del alma che tarováne aipytekuévo pende juru. Che nderehénte che amor del alma día y noche anga pensar. Ndakekuaái rokupyhare roĩ'ãva chéve ha roheka. Roipotaitégui che mba'erã aikóva péicha jeplagea. Ha sapy'ánte nde che rayhúrõ nde jaha'éma la che irũrã. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Péina posaludamíta ko purahéipe. Amanecer Guaraní conduce Emilio Hetáma Frutos, radio la voz del guive folclore. chemi pomomaiteíva. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 14 minutos. Péicha romoñepyrũ ore rembiapo kua ko ára pegua rojokuái yvytúre purahéi rory porã pende raitépe tapichakuéra maymaitéva, karai kuñakarai, kuñataĩ, mitãrusu, mitã'i, mitãkuña'ikuéra maymáva. Peiméva hína ko tetã Paraguái ryepýre ha'e ambue tetã rehe avei. Ikatu hag̃uáicha pejejuhu hína tetia'épe ani hag̃ua ojapokói pende rete repire vai mba'e peichaháguitei. Jepiveguáicha romoñepyrũkue ore rembiapo rohenduka peẽme kuri purahéi che mba'éva. Ñahendúkuri irundy purahéi tenonderãite jepiveguáicha maiteípa tenduhára. Mokõihápe katu ñahendúkuri nacherasẽi mante che. Mbohapyhápe katu péichante voi ko chéve la igusto. Ha ipahaitépe katu ñahendúkuri rohechase, rohayhueténgo che amor. Ko'ã purahéi ko'ág̃a ohenduka ñandéve los auténticos cordilleranos Vargas Silva ahy'ojoyvýpe. Ha'e péicha romoñepyrũ ore rembiapo ko árape 24 de mayo. Ko árape ha'eína feriado departamental, upévante asueto. Ko Alto Paranáme feriado hína tapichakuéra ko este día, opytu'upa hína la mba'apoharakuéra. Ha'e minga guasu katu oĩ hína de fiesta patronal. Ko María Auxiliadora ára hína ko árape, Tupãsy ajépa María Auxiliadora hi'ára hína upévante opavave minguerokuérape ha maymáva tapicha ombotýva hína peteĩ ro'y hove kóa ko árape peg̃uarã ore saludo especial heta vy'apave peẽme g̃uarã tapichakuéra minguero ha avei tapichakuéra pende aryvotyg̃uahẽva hína kóa ko árape. Kóa ko tembiapopy reraitépe amog̃uahẽ peẽme hína peteĩ pojopy añuãkakuaa ha'e peteĩ deseo iporãitevéva tape hatã porãite ko árape ha'e upéi opaite ára avei. Péi ha ko'ág̃a amombe'umíta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha, upéi amombe'úta peẽme hína ore pytyvõharakuéra, apagamíta hína che deveha ko'ã tekovekuéra ñane música paraguaya ohayhúva ha ñane ñe'ẽ guarani omochichĩvape avei. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive, ỹrõ katu eipu'aja música che renoisérõ che renoi hag̃ua avei 0982 75 43 24. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio ndikatu upéva pegueruka hag̃ua chupe pende audio. 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive kóa ko tembiapopy katu peike va'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe. O si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ỹrõ katu pehendúta avei hína YouTube guive. Heta peime peimehágui pehendúta pene mbyryñe'ẽ'i guive programación Amanecer Guaraní. Ha'e ombokatu hína kua ko tembiapopy Pecho Lolo Veterinarias oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe. Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Aguerekopaite hína pohã ha'e alimentokuéra mymbakuérape g̃uarã ha oimérõ nde tekove che rendúva reipota ne mascotarã upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha accesoriokuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩra ymi pirapirérente voi. Ñangarekopýpe pe local central-pe oĩha ijaratee voi torypaitépe ñane amigo Julio César Cáceres. Imbyryñe'ẽva paha katu 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral, péa katu Doctor Delio Fernández omenondéva, penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este peguataha Primero de Mayo rembe'yetépe. Doctor Delio Fernández oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Pe ikatu og̃uahẽ rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi rehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente che angirũ. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas, asuntos penales, laborales de la niñez y adolescencia, deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha Doctor Delio osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite oimeaĩa akuóta. Hendive ndaipóri oĩhína problema. Imbyryñe'ẽva paha katu 0973 504 382. Distribuidora GR. Péva katu ha'éne peteĩ mosarambihára kakuaa jaguerekóva hína ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, táva del Este-pe. Ha upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua. Ombohyru avei hi'upyrãva en gránova, ha'éva hína pe kumanda, avati, fechão, arroz, ha upéi opaichagua hi'upyrã en gránova guive. Ombohyru avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha 4 kilova. Ha iproducto de limpieza, péva katu hyakuã asy ambue hína ha'e hyjúi opaite peve iporãitemi ha ivaráto. Ha upéi katu oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy nde ñemuha rendápe remoĩ va'erã guive nde tapicha che rendúva hína reguerekóva despensa térã almacén. Oiméramo rembotuichavéta hína ỹrõ katu remohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue kena ani nderesarái ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Pégui ejesurtíramo, hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha nde ka'avoitevéta voi avei. Heta cliente eguerekóta hína. Eguereko peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido ha upévape nde ejapokuaa hína ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF katu ha'éina peteĩ farmacia natural ndekakuaapa jepéva opytáva hína kilómetro 7 Monday Presidente Franco-pe. Guataha Mondaýgui 50 metro mínte kuarahy reike otro lado. Ha'e upépe oĩmbaite hína la pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Pejerure, pejerure, upépe petopapaitéta. Upéicha avei oguerekopa hína condimento-kuéra opaiteichagua, péva oñembohyrypyre ule'ípe ha'e suelto ha petopáta upépe hína. Pevende jey va'erã ikatu hag̃uáicha pejogua hína upégui por kilo térã por arroba mba'e voi. Oguerekopa avei hína la ule'i pe cartón pemboja hag̃ua upéva katu pesẽma hag̃ua pembyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia peguerekóta hína pégui peguerahárõ pevende jey va'erã. Oguereko avei hína jarabekuéra, pomadakuéra opaichagua mba'asýpe g̃uarãva. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxi-servi katu ha'éina oxígeno iporã ivaratove arenda tapichakuéra penera'arõ hína Área 1 Táva del Este-pe guatahakuéra Regimiento 13 Tujutĩ ha'e Los Lapachos rembe'yetépe. Upépe oĩmbaite hína la oxígeno-kuéra opaiteichagua oguereko hína pe hyrupuku pe hospital-háre ojepurúva. Oguereko avei hína pe industrial-va ha'e péa resolda hag̃ua che angirũ ha remboaju hag̃ua nde pakova oguereko avei. Oĩmba avei upépe la matajuegokuéra opaiteichagua medida. Ha'e retopáta avei upépe hína mascarillakuéra, mamómetrokuéra ha upéi opaichagua oxígeno pe ipurupýva guive. Ha tuicha baratove osẽta nde hína upégui egueraháramo. Ñangarekopýpe oĩne 24 hora aja pukukue peteĩ ñane amigo Emiliano Cáceres. Tekove pende servíta hína iporãhaichaite, oime'ãma la hora rei, ikatu peñemboja hendápe. Sin problemaite ha'e opu'ãta oñatendéta nde hína pe oĩhágui ajépa. Ha ikatu avei pehenói chupe hína mbyryñe'ẽ guive avei oime'ã ha horaite. Upearã pehesajopy va'erã 0985 672 654. AD Automotores. Péva katu penera'arõ hína barrio Santa Ana, Táva del Este-pe, 150 metro-ínte opyta hína pe Cuerpo de Bomberos-gui kuarahy reike otro lado pe colectivo rape yketépe. Ñande amigo peteĩ surtidor ñag̃uahẽma hína AD Automotores-pe. Peteĩ playa ndekakuaapa jepéva oĩ hína pe esquinaitépe opyta hína ha'e oguerekopaite hína mba'yruguata michĩa, mediano ha tuicháva tuichaitéva peve. Oguereko hína pe marca Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota. Oguereko hína umi ojepyrumbykymí va'ekue ha'e avei ipyahuetéva. Péva cuota katu oimehechamínte nde ne mediaiténte ha nde hénte odependepa hína nde cuota rehepyme'ẽ va'erã pégui pégui egueraháramo ne mba'yruguatarã che angirũ. Ha'éma nde pépe ko oĩmbaite hína mba'yruguata, nde ejukuaa hína yvy rupi nde pépe ha'e upéi rehóma hag̃ua mba'yruguatápe mitãkuña porã nde ykére mba'e voi. Ñangarekopýpe oĩna ijára tee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Ha'e omoirũ chupe hína unos cuanto tekove ñane amigo Galeano umíva upépe oñatende hína iporãháicha tekovekuéra rehe. Ha imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción, Táva del Este-pe opyta hína, namombyryiete opyta hína Capilla San Pedro-gui, kuarahy reike gotyo lado. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha'e buena atención. Oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva ne rembikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Guerekopa aveína karaikuérape g̃uarãva hemikotevẽpy, mitãrusúva, kuñataĩkuéra, mitã'i, mitãkuña'ikuérape g̃uarã avei oĩmbaite pépe hína temikotevẽpy, péva kuñakaraikuérape g̃uarã tembipurukuéra umi oĩmbaite, regalorãkuéra oĩ hína avei. Ha'e upéi katu ejerure, ejerure, péango ramos generales voi hína ha'e hepýva añoiténte oĩngo upépe la ndapetopamo'ãiva. Pe añoite upépe prohibido terminantemente voi oñevende. Oñangareko ijarakueraite voi torypaitépe ha omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones katu ohenduka ñande hína jepínte ñande polka paraguaya igustokuete programación Amanecer Guaraníme ha'e ko'ág̃a ja ohenduka jeýtama ñande hína ag̃aiténtema voi. Oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñandéve kóa ko tembiapopy, ko'ã ko'ã ñemuha renda, tembiapo renda kakuaakuaa, orepytyvõ mediante. Ñaime hína oñondivekuéra péicha vy'a ha'e torýpe ko de madrugada kuerei. Ha'e ne'ĩra ko'ẽina ñande atu ja ja jajeiverti javy'a ñande retia'e hína mediante ko'ã ko'ã ñemuha renda orepytyvõ. Ha ko'ág̃a péina og̃uahẽma mensaje, tembijerure. Og̃uahẽ mensaje he'i, Buen día, mi amigo Emilio y Flaminio, ikatu piko ñahendu ojagarrapa la ojapopa la pirapire ha avy'aiterei ko che ndereheve. Ñane amigo Pedro Pablo Freitas tetã Brasil guio lado. Ha ñanemandu'áva hína Pedro Pablo Fleita rehe, barrio Santa Ana-pe jaguereko avei Pedro Pablo Fleita. Chupe ha ifamiliar-kuérape ñanemaiteimi avei, oime'arã japysakápe avei oĩna ko'ã ko tembiapo rehe. Ambue mensaje katu ahí, buenos días amigo Emilio Frutos, pasame dos polka si se puede. El primero de ha'e la ahayhúva de los triunfadores carapegüeños, otro, vestido hu'ĩ, dúo Llanes Morel. Alejandro Acosta saluda, te saluda seguridad de Ciudad del Este, tu oyente, oyente de siempre, bendiciones a ustedes, pasame por favor, he'i ag̃aitéma Alejandro ñahendukáta ndéve, sin problema. Avei mensaje og̃uahẽva ko'ápe Ángel, ñane amigo Ángel avei ohaíma oguerokáma imensaje, buen día, don Emilio. Puede pasarle la música San Pedro che vy'aha ha Blanca Cabellera he'i kóa. Ángel Benítez, Angelino Benítez Rolón. Ha'e aguyjémante peẽme pene mensáhere ha pene rembijerure katu ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio ja ombosako'ipaitéma ha iñahendúma hag̃ua amboykéma ñe'ẽngatu. Emilio Frutos y los Auténticos. Che vai ha che tujáma, péro nachevaipái, bolsillo pegua ndofaltái ha upéva chemoporã. Tovacha'i oipysopa, chemoporãiterei, chemomitã jeymi la pirapire romitã. Ko mitã Oscar Garcete oñemboja jeyma Boca rendýgui, Celestino Leguizamón ha Ñaménchi katu ja ojerokýma hína. Don Julano-ma voi oiko chehegui pahápe, ojapo pirapire lekajágui mitãrusu. Porque umi tekyrusu oikevarã facultad-pe, peluquería farrahápe ha oipota la viru. Ijatypaite ñande farrahápe ñane amigokuéra Benicio Fruto, Virgilio Méndez, Pedro Ramos, Silvio Aguilar, Julio César Cáceres, Doctor Delio Fernández ha Francisco Alarcón avei hendivekuéra. Ipirupa la teju opaite rupíma ko'ág̃a pe ivirúva iporãmba la oĩrõ pirapire. Itujáva ipyahupaite la oĩrõ ipojeráva mensualidad repyrã, transporte ha opa mba'e. Na'ápe Alcides ha el Flaminio Fruto katu jaogata ñepyrũma hína vaso pegua hendivekuéra Felicia Núñez, Gloria Villalba ha Barcelona-gui katu oñemboja oúvo Eva Frutos ha Javier Cabrera. Ha che katu che vai, péro che plata heta, amoñe'ẽ umi kuña oĩvéva yvoty. Ovy'apa umi peky herakuéra ahenóivo, upéichape che ñuhãme aitypa umi peky. Che ko'ẽ jeýma vy'ápe este día. Nde ha'e la ahayhúva apilla últimamente. Nde reroviái umi hénte he'iva'ekue che rehe. Nde paciencia-gui ndave antrega ndéve che vida. Nde ha'e la che alegría ahechápama chave. Che mborayhu ne mba'éma erekóma segura. La péichante reseguírõ che rekove ne mba'e. Che rayhu niko ndave ñaiméma en los cielos. Ndaikatúvaima negávo che moirũ arango nde. Tupã ha isýpe arrogáva tañañuãihu ko'ẽve. Taipoty ñande rapére opaichagua kunu'ũ. Ne ndive ojejuhu ha resolveta la oúva. Nde ha'égui che ahayhúva ne mba'e che rekove. Ni aimo'ã'ỹre peteĩ ko'ẽme osẽ che apépe, ikyrỹi asýva mitãkuñami pire morotĩ, ovakangymi chugui kuarahy vaicha hoveréva, naturaletéva pytãngy asy oiporãiterei. Naimo'ãi voínte mba'eichaite iporãva oĩha vy'ári, ajesuperágui opa che ro'y che pirĩmbaite. Nañeñanduvéi asosopaite apyta upépe, oma'ẽ jyképe opukavymírõ iporãiteve. Piro hũ mbyky'a'ymi ahecha oúvo Yvytu oipejúvo haimete ahecha ñemihápegua Yvytu ñaña ipokoviségui ojapo ko'ãva Che rehe oikóva ndaipóri arriéro aguantava'erã. La nueva fórmula. Vaca cabellera pentero henoita porque la nde réra ningo ndaikuaái. Rohechaha'ára che mbotavetéma kuñami porã ndandejojahái. Ndahechaiva che ndéicha iporãva jepérõ hetáma aiko akorre. Upévare siempre péicha che ha'éma naimbojojahái pende rekove. Upe ne rembe rosada kangy che mokangypáma repuka jave. Hi'ãitéva chéve aja nde rendápe ha'e nde apysápe rohayhu ko che. Upégui jey ne deseo erekóva che quebrantaitéva rohecha jave. Ni pyharekue ndakeporãvéi ajapa jerei ko'ẽmba peve. Ajépa ivale Tupã Ñandejára ndeichaite iporãva ha'e ombou. Ko che mborayhu rembotarováva nderehe apenságui ka'aru. Vaca cabellera ndandejojaháiva nderehe okuidáva ko che mborayhu. Hi'ãitéva chéve areko la suerte ha nde jyva árima tapytu'u. Mba'éiko ja'éta ndéve reiete che myengovia. He'ise la gente. Pe amo apytare. De nuestra separación heta oiméne ovy'a. Pende ykére opytáva ha upéi umi ambue. Heta ára oikova'ekue che causa ndakeroantávo. Umíva rembovy'árõ mba'éiko che ta'e umíva rembovy'árõ. Mba'éiko anga che ta'e. Kono pekirirĩeténte ko'ãicha che apurahéita. Ikatu hag̃ua esta letra che rekovia oñe'ẽ. Ikatu hag̃uáicha nde reime Reimáramo la gloria. Rehendu la historia, ñane rembiasakue, rehendu la historia. Ñane rembiasakue. Aikove reve hi'ã revy'ami chendive Sapy'amínte jepe ndaikatúiramo are Ani amano rire nde reke ipepyhare Vaikuépe ne ko'ẽ reimeségui chendive Aikove reve hi'ã remoĩmi che pojopy Che korasõ tahory tovy'áta tetia'e Ani amano rire pe che ári rejeity Reñohẽ nde resay ndaha'éi mba'eve. Aikove reve hi'ã pumbyry pe che renói, che apysápe tahemói ahendúvo ne ñe'ẽ. Ani amano rire mombyrýgui rekua'i, jechaukaségui rei rejúva che rechase. Aikove reve hi'ã che jopói yvotymi, peteĩ ha'eñomi avy'áta heseve. Ani amano rire yvotytýpe che moĩ, upéva vyrorei opáma che rekove. Aikove reve hi'ã che rehe reñembo'e, pytu'úpe taikove tovy'a che kuaaha. Ani amano rire tupao remyenyhẽ, pa'i remoñembo'e opáma che vy'arã. Aikove reve hi'ã kerambi pupe reju, mbaraka teregueru javy'a oñondive. Ani amano rire aty guasu remoirũ, yvy remosununu rembovy'a ambue. Aikove reve hi'ã ñe'ẽpoty mbykymíme, reg̃uahẽ che tapymíme che jopói hag̃ua pype. Ani amano rire che tyvýre remoĩ, ñe'ẽ jeguapa rei ndaha'éi mba'evete. Aikove reve hi'ã revy'ami che jave, ñamoheñói oñondive mborayhu mimbisaka. Ha upéi jepe tambota amo yvága rokẽ, topytu'u che rete yvyguýpe topyta. Emilio Frutos te sigue acompañando con la mejor música paraguaya. Pensaba oime ya culpa hag̃ua el destino. Ndaipórigui el motivo para tu infiel proceder. Jaiko rire oñondive por los caminos floridos, en el desierto perdido rehejase kove. Aikóva roadora como si fuera una diosa, y tú la niña mimosa, ne buena ne señora. Mba'éicha roviava'erã en pocos días de ausencia, por falta de mi presencia, rejúva nde che cambiar. Contigo, Emilio Frutos. Confianza mata al hombre, he'íva iñe'ẽkuaa. Upéva péina ko'ág̃a oñekumpli che rehe. Añengaña raka'e por ti mujer veleidosa, ñande joayhu oipoty'óma che pore'ỹme guare. Upévare apensa iporãngue pukakárõ, iporãve rohejárõ taha jey che añoite. Oime rire raka'e rohayhuete con firmeza, me voy ya con mi tristeza, che año rei taikove. Emilio Frutos te sigue acompañando con la mejor música paraguaya. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi gustokuete programación Amanecer Guaraní guive. Ha'e ko'ág̃a katu aikemi jeýta marandu ñemurãme. Pya'e porã ikatu hag̃uáicha pya'e porã ñahendu jey ñande polka paraguaya, ñande estiloitépe programación Amanecer Guaraní rupive. Tenonderãite amombe'umi jeýta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha, upéi amombe'úta peẽme hína ore pytyvõharakuéra ombokatúva ñande kóa ko ñe'ẽasãi Folclorista-kuéra ohayhúvape ñane mba'eteetéva upéicha rupi ojepytasóva hína kóa ko tembiapo yke rehe. Che ndive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive. Ỹrõ katu ipu aja música che renoisérõ, che renoi hag̃ua avei 0982 75 43 24. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio ndi katu pegueruka hag̃ua chupe pende audio 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive kóa ko tembiapopy katu peike va'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe o si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe o si no katu YouTube guive pehendúta avei hína programación Amanecer Guaraní tapeime peimehágui. Ha'e orepytyvõ hína Pet Lolo Veterinarias, orekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, táva del Este-pe. Opyta hína pe guataha Fortín Toledo rembe'yetépe. Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi, Barrio Che La Reina, Táva del Este Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco ha Barrio San Alfredo Táva del Este-pe avei. Imyenondehára hína ñane amigo Julio César Cáceres. Estudio Jurídico Integral katu penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este-pe, guataha Primero de Mayo rembe'yetépe, omyenondéva hína abogado katupyry Doctor Delio Fernández. Distribuidora GR. Péva katu peteĩ distribuidora tuichapa jepéva, oguerekóva ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Pohã raity FIF katu ha'éne peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva opytáva kilómetro 7 Mondaỹ Presidente Franco-pe. Guataha Mondaýgui 50 metro mínte opyta hína kuarahy reike gotyo lado. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi, oxígeno ivaratovéva renda, péva pene ra'arõ hína área 1 Táva del Este-pe. Opyta hína pe guatahakuéra Regimientos 13 Tuyutĩ ha Los Lapachos rembe'yetépe. Ñangarekopýpe upépe oĩ hína 24 hora aja pukukue ñane amigo Emiliano Cáceres. AD Automotores. Péva katu barrio Santa Ana, Táva del Este-pe penera'arõina 150 metro-hápe pe Cuerpo de Bomberos-gui kuarahy reike gotyo lado. Ha'e oñatendéhina upépe ijarate voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana segunda fracción Táva del Este-pe opytahína ag̃uiete capilla San Pedro-gui, kuarahy reike gotyo lado pe colectivo rape yketépe ha oñatendehína ijarakueraite oĩ upépe torypaitépe ha omomaitei cliente-kuéra maymaitévape. Programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones katu endukajeýtama ñande ag̃aiteherãntema ñande polka paraguaya. Jepínte ohendukáva ñande programación Amanecer Guaraníme ñande polka igustokuete. Ko'ápe ko ilocal guive barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este guive. Ha'e ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande kóa ko ñe'ẽasãi. Ha oiméramo tapichakuéra che rendúvape guereko hína ñemuha renda, tembiapo renda, upe rupi pemoherakuãkaséva. Péicha pejapokase ichupe propagandami ñañomongetakuaa hína oimehaichaite nde voi jajapóta ojupe hína. Sin problemaite ñamombarete hag̃ua ñande programación, ani hag̃ua opa ñandehegui ha'e avei ñamombaretemi hag̃ua ja hendukami hag̃ua ñande polka paraguaya tekovekuéra ambuekuérape ha ñamombaretévo hína pe ñande tavarandu. Ñande folklore. Ndéi ha'e opyta pende kárgope, oimehaichaiténte hína la asunto. Barato'i. Ndéi, ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya guerekóina tembijerure che renóikuri Carlos Sánchez. Táva Los Cedrales, barrio San Isidro Andeguy guive. Ohenduse ha'eína pe Pollera mbyky'i ha estrella perdida. Ha'e upe rire che renói avei kuri Bernardino del Valle, ha'e katu ohenduséina hetáma rohechase ha rohayhueterei. Mokõi purahéi avei. Ko'ápe katu og̃uahẽ mensaje. Mensaje de texto og̃uahẽva ko'ápe. He'i, buen día, estoy en Brasil, Foz de Iguazú, podemos escuchar secretaria, soy Rumilio, he'i. Pe aiko mba'eichagua hína la secretaria mitã Flaminio. Upéicha avei ko'ápe og̃uahẽ hína mensaje, buen día. Señor Emilio, quiero escuchar la música Cuña Guapa, si se puede, soy la señora Julia de Alfredo Plat. Monday, gracias señor, he'i ha'e, gracias avei nde ña Julia, nde mensaje rehe reime haguére ejapysakápe avei hína ko ore rembiapomi rehe. Ha'e avei ko'ápe og̃uahẽ hína mensaje. Buen día, señor locutor. Saluda a los compañeros de trabajo de Veneto, que siempre escuchamos caminando a nuestro trabajo, y saludo especial al compañero Chilaver con la música Yaguacapón, he'i ko'a. Ah, que vea Chilaver. Ambue mensaje y buen día, me puede complacer con la música Mi Flor Oliveña. Vea, he'i. Ha'e péicha tapichakuéra ogueruka hembijerure. Ha'e ko'ág̃a péina ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya ja jaike jeýtama Suelúrepe. Rombojeroviami hína ko'ã tapichakuérape ja ambyke jeýma voi ñe'ẽngatu ñahendu jeýma hag̃ua ñande polka paraguaya peichaite he'íva. Ha ohejáma kuatia. Los Sensacionales. Ho'aite ko nde rehe pe poñera erekóva. Mbykymi nde ojejapóva nde rumby nde roñomi. Nde cuarto-kuéra mimi okaitépe opyta. La demás ñane encantáva pende tire morotĩ. Ajépa iporãite ko'ág̃a la kuñakuéra, la péicha oñemondéva ahecha seve. Escapada mombykyve, upéicharõ iporãvéta, ko che vista aperdéta hese ama'ẽ hague. Aníkena recambia pe pollera erekóva, upéva nde remondérõ che mbotavy ndejehe. Rohecha seve seve cada estrofa ha'éta. Che mborayhu ojeruréma ndeichagua ndoipotaite. Apevente ascribí mbykymi nde apurahéita. Porque ya che kangypáma apensáramo hese. Rohecha seve seve nde pollera remondérõ. Nde rogaguýgui resẽrõ pe oka rupi rekorre. Naiporãi che rembiapo, ahugase. péicha quebrantado, pero siempre enamorado, che yvoty nderehe. Aipotava'erãnte che reiko porã reikoháre. Si ág̃a teko tokáne ama'ẽmi nderehe. Gallokuéra osapukái ko'ẽtĩ oñemboja, epu'ã ñakãkarãi kuñaguápa tahecha, toku'ékena tumby tojoasáke tetyma, ypycha tojeroky tañesperanza kosina. Ka'ay tahetyma tahyjy ha tahaku, henaguépe kape'ã aje'íva topuku, tokaru keryguasu tono'ã tahyvata, ipyahu tojereru kambuchi torrebosa. Toimba tembi'urã tata ári tahaku, ao ky'a heta porã pya'ete taijaruru, morotíva kamisata ipotĩ tahepamu, arianga hesa'yju ovyvyha rupi opyta. Sabana pupapegua taipotĩ tapiaite, portillo lado segua taheve cada ko'ẽ, koty'ípente toiko torepápe la karu, pukavýpe tereiko torrendy che mborayhu. Asajekue kane'õ araíre tohopa, osoróva umi chao pya'ete remenda, oheita ku tererépe nde deber karugua, tog̃uahẽ che ndaitépe ha upéi tamerenda. Og̃uahẽvo ka'aru tereho eñemboypa, tochachái umi nde resa ha py'ỹita che retũ. Kuña guápa nde rekópe virumi reiporukuaa, ha ko'ẽramo tupãópe ñamenda mba'e hag̃ua. Hetaitéma ára aiko aheka nde sa'yjukýva kuñataĩmi. Nde resa jajáire oiméma juhu ku hypyetevéva upe kunu'ũ. Ha pe ni un momento ndacheresarái ku vy'a joayhúpe ñaimérõ guare. Jepe mombyry ñaime ojoegui ág̃ante aháne rohecha hag̃ua. Ñamboguéne upépe jareko haguéicha pe techaga'u jahasa va'ekue. Ha ere chéve upépe mi flor oliveña che ko ne mba'éma ñamano meve. Okueráne upépe mba'asy añandúva che juka potáva ne pore'ỹngue. Ha upégui jaháne altar renondépe ñañope ojuehe ñande rekove. Areseve upépe mi flor oliveña che ko ne mba'éma ñamano meve. Okueráne upépe mba'asy añandúva che juka potáva nde pore'ỹngue. Ha upégui jaháne altar renondépe ñañope ojuehe ñande rekove. Emilio Frutos te sigue acompañando con la mejor música paraguaya. He'ise dominase tuicha nde rasynata. Che gusto ha che pasión-pe mande che ambojerovia. Aipota reta nde iporã ko che receta. Cállate nde re'uséiva upéva pohã porã. Aiméma che molderãme jaseka mba'epéma. Che condición ha che lema aromanóma va'erã. Reiko reta nde osẽmo'ãi ko ne idea. Ha ndéve ko marchavéta vy'agui rejéta. Mba'égui resera'ãi mbeguekatu javisýpe, Ma'ẽko che lado'ỹme reiko jepi che jokua. Che ko purõgui tuja ha upéicharõ ndaguatáinte. Che porunde oimehápe che mañante reteta. Contigo, Emilio Frutos. Emilio Frutos te sigue acompañando con la mejor música paraguaya. Fina querida era nombrado ko'ã verso pehendumi mombyry pe che karapeguágui péina ahenói ko herakuéra. Herakuemíma nde amoñe'ẽta ipersona namereséi Reina del cielo karapegue ñanemborayhu kóna che mba'e. Reina del cielo karapegue ñanemborayhu kóna che mba'e. Vecino mi ndeva'ekue che ha familia jatrata ha naimo'ãi nde reina querida la otro ichéve che myengovia. Nemandu'ápa reina del cielo pueblo rape ñañoañuã ág̃a otroitéma por mala suerte che rendague como ijyva. Ág̃a otroitéma por mala suerte che rendague pamo ijyva. Che sa'y oja'osyrýma iporãvénte ajedespedi, amanonguévo reina querida henói jey nde rerakuemi. Aunque umíva vyroreíva si otroitépe rehayhu, jepe la. Contigo, Emilio Frutos. Emilio Frutos te sigue acompañando con la mejor música paraguaya. Adiós, bella rubita, adiós, amor perdido, te dejo con tu querido, vy'ápe reiko hag̃ua. Para siempre yo te dejo. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Mamo asẽhápe ndajajejuhu, rasa jehayhu péichango oje'e. Mamo tapiko cuento ko umíva oje'epa reínte ko che rehe. Ha katu oje'éma che rehe ahendu, péva ipurundu péicha tamante. Upévagui péicha ojehayhu oje'epa reínte ko che rehe. Ha ku lo mitã ndojavýi voi, ahendu avei péro pe oje'e. Piko marãmi oiko odega oje'epa reínte ko che rehe. Ajejuha ningo ajejuhu, la che suerte ningo aprovecha. La 3, 4, 5 areko voínte ndajagarrapáivo peikuaa hag̃ua. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 5 de la madrugada y 20 minutos. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽ'asãi Amanecer Guarani rupive. Las 5:20 minutos ma hína tapichakuérape pu'ãma arã hína peñembosako'i ani ág̃a peneganamba hora-tei. Kuñakarai ha mba'e opay voi arã oñembosako'i avei oho arã pérupi umi oñembosako'íma arã hína. Péi ha'e japaipáma arã tapichakuéra ñapu'ã japoi ñande retégui. Néi ha'e iporã ko'ág̃a aikemi jeýta marandu ñemurãme pya'e porã ñahendu jey hag̃ua heta porã purahéi Programación Amanecer Guarani rupive. Orepytyvõ hína Pecho Lolo Veterinarias oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe. Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi, Barrio Che La Reina, Táva del Este Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimento-kuéra mymbakuérape g̃uarã ha oimérõ nde tekove che rendúva reipota ne mascotarã upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha'e accesorio-kuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩra'ymi pirapirérente voi. Ñangarekopýpe oĩhina pe Casa Central-pe ñane amigo Julio César Cáceres ijaratee voi torypaitépe, imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral péa katu Doctor Delio Fernández omyenondéva Penerarõ Barrio Obrero Táva del Este-pe, guataha Primero de Mayo rembe'yetépe. Doctor Delio Fernández oavri iñoficina rokẽ las seis pyharevéramo. Doctor Delio pyhareve las seis ramo okai'úma hína iñoficina-pe. Péa ikatu hag̃uáicha nde servi porãve hína mitã che irũ. Rehokuévo nde trabajohápe, eg̃uahẽ hag̃ua eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi katu jarehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas, asuntos penales, laborales, de la niñez y adolescencia, deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite oime'aĩa akuota'i. Hendive ndaipóri oĩna problema. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éina mosarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, guereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto Villa Bonita, producto iporã añetetéva. Ombohyru ha'ekuéra condimento-kuéra opaiteichagua ombohyru avei hi'upyrãva en grano-va. Upéicha avei ombohyru hína ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha de 4 kilos-va. Ha iproducto de limpieza. Péa katu hyakuã asy ambue hína upépe oñembohyrupyréva ha hyjúi opaite peve iporãitemi ha ndahepýi. Ha upéi katu oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha che rendúva hína ne despensa-pe térã ne almacén rupi. Oiméramo rembotuichavéta hína, ỹrõ katu remohendaguepegua séinape revendemi va'ekue kena ani nderesarái, ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Pégui ejesurtírõ hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha nde ka'avoitevéta voi avei. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF katu ha'éina peteĩ farmacia natural ndekakuaapa jepéva opytáva hína kilómetro 7 Monday Presidente Franco-pe. Pe guataha Mondaýgui 50 metromínte opyta hína kuarahy reike gotyo lado. Ha upépe oĩmbaite hína pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva opaiteichagua. Oguereko avei condimento-kuéra opaiteichagua oñembohyrupyre, ko'ág̃a oguereko hína ule'ípe ajépa oñembohyrupyréva ha oguereko sueltova. Ikatu rejogua hína upégui evende jey va'erã péicha por kilo térã por arroba mba'e voi. Upéicha avei oguerekopa hína pe ule'i umi embohyru hag̃ua ha'e pe cartón remboja hag̃ua ha upéi atu resẽma hag̃ua embyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína pégui egueraháramo revende jey va'erã. Guerekopa avei hína péicha jaravekuéra, pomadakuéra opaichagua mba'asýpe g̃uarãva. Ha oñatende hína ijarakueraite voi pépe torypaitépe ko'ẽmba porã guive Karuete porã meve avei. Oxyservi. Oxígeno iporãva ha ivaratovéva renda. Oxyservi penera'arõ hína área 1 Táva del Este-pe. Opyta hína pe guatahakuéra Regimiento 13 Tujutĩ ha'e Los Lapachos rembe'yetépe. Ha'e oguerekopaite hína pe oxígeno ohyrypukúva hospitalháre ojepurúva, oguereko hína pe industrial-va. Remba'apoha rupi reipuru va'erã esolda hag̃ua ipype che angirũ ha'e avei pe pakova omboajúvape g̃uarã oguereko hína omboaju hag̃ua ipakova. Ko'ã baratoitemi hína Oxyservice-pe oguereko avei hína matajuegokuéra, mascarilla, mamómetro-kuéra. Ha upéi opaiteichagua oxígeno pe ipurupýva guive. Ha baratove ha'e jey peẽme baratoiteve hína ambue hendapeguágui. Ñangarekopýpe katu upépe oĩhína 24 hora aja pukukue voi ñane amigo Emiliano Cáceres Tekove pende servíta hína iporãháicha peñemboja peñemboja ha hora Oxyservice-pe. Ikatu avei pehenói chupe hína me'ã ha horaite 0985 672 654 guive. AD Automotores katu pene ra'arõ hína barrio Santa Ana, Táva del Este-pe. Opyta hína pe Cuerpo de Bomberos-gui 150 metrohápente oĩ kuarahy reike otro lado. Pe colectivo rape yketépe esquinaitépe oĩ peteĩ playa ndekakuaapa jepéva. Heta mba'yruguata voi oĩhína upépe, upéva ha'ehína AD Automotores. Oguerekóhína pe marca Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota, oguerekóhína ipyahuetéva avei ojepuru mbykymi va'ekue. Cuota katu upépe nde bolsillo-re odepende che angirũ. Ndéntema voi remoĩta hína la nde cuotarã ha jaregueraháma hína pégui umi mba'yruguata jarýi. Oguerekóhína pe auto'i, oguereko tuichami'ẽva, tuichaitevéva ha tuichaitéva peve. Camión guasu regueroja hag̃ua soja mba'e oipotáramo upépe retopáta avei. Ha'e ha'e jey nde precio especialetépe regueraháta, cuota katu especialetevéntema. Oñangareko hína upépe ijára voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 850 591. Avei automotores-pe oĩ avei ñangarekopýpe ñane amigo Galeano ha'e upéi oĩna unos cuanto tekove hory añetetéva avei upépe oñangareko porãtava penderehe hína peñembojami ha hórante voi. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe opyta hína namombyryiete Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha buena atención, oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuruva'erã pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme, ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Gas ipohýi porãva henyhẽtéva repytu'u hag̃ua gas carga kamantégui. Pe sección bazar-pe katu retopáta hína upépe tembipuru rejerure jeruréichagua. Oguerekopaite opaiteichagua plástico, aluminio enlosado, vidriova. Ha upéi katu ha'éma nde oĩmbaite voi hína pépe opa mba'e nde reikotevẽva nde rogapy rupi avei reipuru va'erã. Artículos para regalo, perfume, desodorante-kuéra, umi oĩmbaite oguerekopaite hína mitãme g̃uarã juguete, útiles escolares ha imondepyrã avei. Ropa interior opavave tapichakuérape g̃uarãva, Pýre g̃uarã zapatilla champion de alpargata pantuflakuéra umi oĩmbaite hína pe cross oje'éva avei chupe. Producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita, ka'a ipremiova de un cuarto de medio kilo-va, ha upéi opaichagua marca avei. Taguatoresay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosinakuéra, oguerekopaite ha upéi ejerure, ejerure antema voi. Oguereko avei hína umi puchero jarýi porã, carnasta de primera, molida, Muslokuéra umi oĩmbaite pépe ha'e avei retopáta upépe kure ñandy, avati ku'i, aramirõ, kesu paraguaietéva. Ha upéi opa mba'e reikotevẽmimi ag̃ui retopapaitéta voi pépe ha baratoitemi hína precio normaletépe ndojupíri gueteri hína mba'evete Despensa San Pedro-pe. Oñangareko hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe, ha'e upe guive ohenduka ñande etnia ñande polka paraguaya igustokuete Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha'e ko'ág̃a ñahendu mboyve purahéi che mandu'ase peẽme hína ko'ẽrõ sábado. Programación La Voz del Folklore. Pépe oĩna ñande pépe programación-pe ñahendúina ñane músico alto paranaense-pe ha ñande poeta alto paranaense rembiapokue memetéva purahéi. Pévape peikuaakuaa mandi hag̃ua hína pe ñane músico alto paranaense ha ñande poeta ohaipyréva purahéi, pévape ñahendu hína sábado jave. Péa ikatu hag̃uáicha jaikuaami ñande rogayketére oĩna peteĩ poeta ñande ndajaikuaáiva jaiko. Músico avei ñaikotevẽ músico ndajaikuaái máva ndiepa ñañe'ẽ va'erã. Upearã osẽina péape tembiapopy avei roguerohorývo hína romomba'etuichávo hína ñande artista-kuéra. Jareko la artista ñande rogayketére ñande ndajaikuaái chupekuéra, upéva hína jaikuaa hag̃ua mávapa ha'e hína pe artista. Ha'éva hína músico ha'e poeta jarekóva ko Alto Paranáme. Ko'ẽramo odesfiláta hína programación La Voz del Folklore-pe. Ñande artista Alto Paranáme oĩ, Alto Paranáme oĩva. Ha'e upévante opavave che colega-kuérape poeta-kuéra oĩva Alto Paranáme, músico-kuérape avei che maiteimi upévante kuaa ko ñe'ẽasãi rupive. Ha'e ko'ág̃a péina ñahendu jeýtama ñande polka. Og̃uahẽ mensaje. Buenos días, Emilio, quisiera escuchar Puerto Irala Poty, he'i kóa. Gracias desde Ibiza, España, te saludo. Víctor, saludo y gracias. Ñahendukuévoma, Víctor. Ndaha'éi Víctor Turbo hína. Ambue mensaje he'i, Buen día, don Emilio y Flaminio, buen viernes. Saludo para todos desde Cordillera Paraguay, Emilio Aguayo. Mba'etekópia oĩna Emilio. Tranquilo pa. Péa ha'eína, péa ha'eína. Néi, iporãma ñahendu jey purahéi hína mitã Flaminio. Embosako'ínema ñande umi purahéi rory porã, ñambojeroviamívo ñande angirũ ogueruka va'ekue imensaje tetã España, Ibiza gui ha'e hapykuéri heta porã purahéi embosako'i ñande ñahendu hag̃ua jaje'ói pevéma. Escribita a la elegida estrella A esa niña Graciela, Puerto Irala Poty. Y antes ayer, de aquí a unos tiempitos, taja eva era pa delito, aja y junese pegote. Soy un pájaro arribeño que así nomás no se agarra. Aquí en Puerta Irala, ayuda se pepope. Hoy me taramoyepe. Y para beba yujuta, será ciela caijuta, daikuasei maeve. Una amable serenata te sorprenderá soñando algún bohemio cantando pana de recibir a un pebo que pensa a mí de ese precio lejano momburimo y merayaran de peremi. Adiós, ya llega mi hora. Ya gente pues amigo. No soy ningún atrevido, amo morante chupé. Alguna vez va volver. Pene familia no guaysa, a esa niña mimada, a Jaicuminte saber. Adiós florcita amorosa, adiós mi planta perdida. Nunca, nunca en esta vida creciendo beseñe, nacer sabe y mandé, ni en mi triste agonía, para siempre reina mía, añemerón en nivel, para siempre reina mía, añemerón en nivel. Sé constante y amorosa con tu fingido creyente y con los crédulos oyentes, tapello y juporaite, aceto beta jaite, buscando piadosa calma y sepa que desde el alma añemerón en nivel, y sepa que desde el alma añemerón en nivel. Y si te arrastra mañana algún dulce desengaño, dereitero con engaño, y ñañaba cuimbae, te mando a que nande, de tu dicha ya perdida, si se mi estrella querida, añemerón en nivel, si se mi estrella querida, añemerón en nivel. Tranquila será tu vida entre las joyas brillantes y esos caros diamantes. Terego sapucuete, oye guapandera pe, de los mejores engaños, hace por todos los años, tañemerón en nivel, hace por todos los años, tañemerón en nivel. Y si te llega algún día la despiadada condena, Esa pesada cadena repykuase katuete ha aikovéramo che bendeciré tu vivir y te diré al morir añemyrõ nendive y te diré al morir añemyrõ nendive. Adiós florcita olorosa de mi ideal fecundo. Quién sabe si en este mundo jajoechavévo ñande se arrogan nderehe en el día de mi muerte, porque chéko para siempre añemyrõ nendive, porque chéko para siempre añemyrõ nendive. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Rehendu hína Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. che fotografía aipota jey. Pene mba'e'ỹpa marã reipota, problema oikóta ocrea rei, che apyta reíva natajapura, ha nde aipota tranquila jey. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Tuichaite mba'e ko nde rehe añandúva ajeve ko'ãicha che myakãtavy. Péicha jajeikuru janahi'ãvéima jaiko kañyhápe nde che yvoty. Ndéko mba'e ajeno ereko nde jára péro yma guivéma javy'a ñemi. Ejedivorciána ha eju che rendápe quebranto guietépe tañande feliz. Che ha'arõmína ku jaikuaahápe ere jave chéve vy'a saho'i. Ha ku sapy'ánte nde reje mba'érõ che ja aikuaáma mba'éicha rupi. Yvoty ajeno ko péicha voínte ág̃a ndotokáne pe añeconsola. Ipuku el tiempo oguahẽne ára jaiko jokohéi javy'a porã. Toje'e oje'éva taipochy pochýva ni voi ko nacheinteresa. Si la ahayhúva che ja ahayhúma jepe prohibido che narremediái. Ndéko mba'e ajeno kuatia rupínte si ne mborayhu ko che mba'e meme. Upéicha rupínte ndéve ajeruréva ejedivorcia ha aju chendive. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñanemba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guaraní rupive. Ha ko'ág̃a rojeikuévoma, ambohasamíta tembijerure avei og̃uahẽ jey va'ekue che pópe, he'i yo estoy escuchando acá tu programa Puerto Iguazú, Argentina, quiero escuchar música de los cuatro Karapeg̃ueñore, Arriero Rei. Kiko García, soy Germán he'i. Upéicha avei og̃uahẽmie hína mensaje, ko'ã katu he'i, Hola Emilio, ñahendúgui Paloma Morotĩmi, Flaminio Arzamendiare, Zacarías de Mborore, Argentina, Puerto Iguazú, he'i ko'ã. Ha'e péareve ore roje'óitama. Og̃uahẽma ijapýpe ore rembiapo kóa ko ára pegua ko'ẽramo. Las cuatro ko'ẽju javete ñemembaite jeýta oñondivekuéra programación La Voz del Folklore reheve. Ñande Ru Guasu ha'e Tupãsy Ka'akupe he'íma guive oréve neĩ. Japyta upéicha iporãmo. María Auxiliadora, reimeva ne añomi En este lugar hermoso, en la orilla de Acaraí. Ko'ápe roñombyaty, ropurahéi mitãnde. Entero ne membykuéra reraitépe Tupãsy. Ore hína ne memby, ne bendición aikotevẽva. Mombyryete aikovéva che symígui avei. El destino nte voi che reru ko. tavapýpe. Ajeinstaláma reypýpe repermiti rupi nde. Peteĩ ára ko'ẽme ag̃uahẽva'ekue ko'ápe, heta hermano apytépe aju rovisita. Upévo che ahecha ko nde lugar iporãitéva, ha karai rembeguetépe ningo reime ra'e. Ka'aguy hovy asy nde rogami oñuã, guyrakuéra opaichagua ko'ápe nemoirũ. Ne membykuéra ou opa rupi ne rendápe, oñembo'e oñesũhápe ipromesa opaga. María Auxiliadora, ndéve ajerure, ehovasa che symíme tesãime oiko hag̃ua. Oime che ru tuja defensor de la bandera. Entero che hermano-kuéra aipota rehovasa. Emañáke cherehe tapiáta che resa. Che purahéi tamyasãi che retãpy javeve. Ciudad del Este-pe aime apyta Paranáme. El 24 de mayo ko'ápe tapurahéi. Paloma morotĩmi eguejýna che rendápe, che reraha vevehápe jakorre umi yvate, ha káda ka'aruete jajúne jepi ko'ápe, che raitymi arekohápe japytu'u oñondive. Og̃uahẽvo pytũmby jaikéne che jaulamíme, kunu'ũ ñemochichĩme jajoavi'u vevyimi. Ha og̃uahẽvo ko'ẽtĩ ñañomombáy purahéipe, jahechava'ekue ñande képe ojupe ñamombe'umi. Og̃uahẽvo asajekue jaháne umi ilaháre, jaguejy yvyraru'ãre ha umi ñúre ñama'ẽ. Upéguinte javeve jaike umi arroyoháre, panambimi oĩháre jajahu oñondive. Paloma morotĩmi ehendúna ko ha'éva, eheja umi ne irũkuéra. chendive. Reikuaáma ningo nde mávapa nde rayhuetéva. Ha'eñomi oikovéva peteĩ korochire. Ahasáta mante che imbeguévape aha. Péichaha hatã porã romombyry ikatu apyta. Jepéramo ko amaña jey che rapykuérévo. Sapy'a ko ajevysérõ che kane'õva. Decisión la mantenérõ vy'arami kuajuhu. Otro yvytu che pejúne heta ndavy'ái rire. Ndacheposéi nendive, sino que opa la paciencia. Desde hoy brilla mi ausencia, nde reimehápe guive. Heta tiempo aha'arõ che rayhuha hesaségui. Péro péina nde mbeguégui che jeho ne pogana. Che ko che bueno de más, péro péicha sapy'ánte. Taha'e ha'evaichaguápe oimo'ã'ỹ aheja. Arriero chismoso ko'ág̃a la moda ha'e la ipy'ápe ndoikéi mba'eve. Nde secretomi chupe mombe'úrõ opublikapáta voi ha pya'e. Taha'e iñamigo, taha'e iñermano, iñermana chikore jepe oñe'ẽ. Ha por envidioso nemoĩ vaíta ohecha javérõ kuña ndiaime. Arriero chismoso nde topa llavero puka ha tory pende apetepa. Anda tukupépe nde reko ñe'ẽtra ha'e la ijestilo ñande pichapa. La tova mokõime campeón del mundo iganaharã quién sabe poime. Mba'érepa péicha kuimba'e hekópe la arriero porte ombotapykue. Arriero chismoso cuento ohendúrõ oikuaarõguáicha ombopy'aguata. Oñeñe'ẽhápe omoinge ikuchára iñentremetido ojagarrapa. Chugui nokañýigui mba'eve la oikóva noticiero upéva ojekuaa. La casa mbuku hese ndo'avéima kuñágui derecho ymáma oipe'a. Arriero chismoso nderehe osobráta defecto oĩva nderehe otopa. Apuka argel penderehe otalláta ko'ýte opilláro nde pisadoha. Ko'ápevemínte che aropurahéita arriero chismoso peikuaa hag̃ua. Ikatu hag̃uáicha chupe pehechárõ mombyry ichugui pejevolea. Amor juvenil, amor de adolescente. Hasta hoy de mi mente pende réra ndojeborrái. Che mbyesaráiva ndatopái de ti hasta el presente. Rotopa'ỹre con la muerte che gueraha la hi'ãi. Techaga'u che karai nde rehe che mandu'ávo. Ko che verso nde rekávo péina ág̃a amondo. Esperanza aguereko upe nde rehe ojuhúvo. Che rendápe nemboúvo topytu'u che korasõ. Mandu'ápe aguereko.